Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Shawqpaw laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer ma laq? Mrshawq Miqyaer-anr jaceuq-eu muiq gar nae-aq, arlawq, nar sarkir kamq-eu khawf ni-euq. Iqnan-aq, Yeqsur-anr gaq dzaeqlar gar dur nya le. Aqmeq laer aer-eu ghaq guiqlanq aqcawq myav maqtser ngaq myav biza ma de. Haleluya! Ngar mrshawq turlar-eu naeq-aer maqsiq, myavnuiv byaer ngae-aq uir uir jawr nya le. Nar aqjeq mirnae uir nya laer noeq-aq, Yeqsur ngaq-anr gaq mirnae ngar khawf Yeqsur-anr gaq mir-a laer noeqdov lar nya. Aqmeq. Nar ngar sharnoeq haw le, ngar aqjeq jeq-anr gaq nya heu laer sharnoeq ngae, ghawqmya jeq-aer kharcuiv-eu ngaq jeq aernar, ngar Yeqsur-anr gaq nya. Arzaza aerkhawf ni guiqlanq bi za taef-a lawq. Ngar Yeqsur-anr gaq nya aer sher. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, ngar ngaq-euq miqzaq-anr gaq nya. Aqlizaq aqma-anr arlawq. Nar smr jeq tiqjeq-aq, ngar Miqyaer-euq dawq-anr gaq nya. Oeq jeq tiqjeq-aq, ngar Miqyaer-euq tsawrhaq-anr gaq nya. Nar ngaq jeq tiqjeq-aq, hawqpav caer-anr gaq nya. Haleluya! Teumirnae, laqkhaq maqcaer-eu tsawrhaq hawqpav caer dzaq-awr sher, laqkhaq caer dzaeqlar mae. Aqmeq. Nar, hawqpav caer dzaq mirnae-euq Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr par gaq dzaeqlar nya. Aqmeq. Hae iqnan tiqkawv lof-aer aqkuir yawcawv tiq ghaq-anr bi taqler-euq garkawv dzawq ma arlawq. เป็นเรื่องราวที่คนง่อยคนหนึ่งได้รับการรักษาให้หาย Ngar jan nya. Noeqtmq ma. Jan-awr nae noeqtmq-awq. Jan-awr nae noeqtmq ma aer sher. Miqyaer baoq ngaq-anr toeqciv naeqlaf taef-a. Daef teumirnae mrshawq narhaq-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer nawq-eu gharduq tiqjeqpaq janrnaeq laf taef-a laer jan-awr nae noeqtmq-awq. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nawq-anr aqyawf-euq baoq nae toeqciv naeqlaf taef-a. Tiqjeqpaq bimuiq lar taef-a. Yawmuiq jeq bibymq lar taef-a. Yawdoer jeq bicuiv ir-awr nae bibyov-ir taef-a. Daef teumirnae, hae mrshawq ngaq-euq gharduq arlawq ghaqkhaer deuvma smr heu-aq, ghaqkhaer sanqbof tiqpur purlan-anr nae-euq yaler dzaeqdzaeq-eu, ghaqza lar dzaeqdzaeq-eu tiqpur pyeuf nya. Aerkhawf, dzeurlaf nyiq jawr-anr deuvma tif-anr dzaw ngae-aq maqngeur nya maqngeur, deuvma tif nya laer noeq. Deuvma nyiq-anr par povdzer haw ngae-aq maqngeur nya maqngeur, deuvma nyiq nya laer. Aerlawq khawf deuvma smr-anr par ghoflar nga, deuvma smr ngeur mya laer, ngar laer noeq noeq jawr le. Deuvma oeq-anr par le ngae, deuvma khoerdeuv-eu jir jeq-aq. Aqmeq. Yaerbof yawqpur navluf-anr, yaerbof deuvma yawqdeuv navluf-anr, yaerbof deuvzaq yawqdeuv navluf teu-aq, ngar yaler dzaeqdzaeq-eu yaerbof pyeuf mya. Nawq-eu gharduq jir bipyeuf lawr. Aqmeq. Daef teumirnae iqnan aqkuir yawcawv tiq ghaq taqler-euq garkawv heu, ngar ghaqkhaer deuvma smr heu deuvlan ni-euq uqdzan yawqjeq yawq-aer yataq narhaq laer taqler. Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la? พระเจ้าใช้คนอย่างไร Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la aer sher. Nar ngar heu laeqhmq ngae ngaq-anr noeqlar nya. Ngar mar-iq yawjawf nya. Ngar lof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr Miqyaer aqjox zmq nawr-eu. Aerkhawf Miqyaer-or, nawr lavshawr nae zmq mawf nar, ngaq-anr zmq naeqlaf-awq. Aqmeq laer nyiq ghaq aer nya lawq. Miqyaer-or, ngaq-anr maqnya nya. Aerkhawf nawr zaqsiq tsawrganr bif-awr nae zmq naeqlaf nar zmq-awq. Miqyaer-or, ngar aqcawq lof-aer maqkawr nya. Aerkhawf nawr ngaq-anr cawba naeqlaf nar zmq-awq. De, Miqyaer siqlar ngae-aq, yawqghaq navluf-anr zmq-awq nga. Tiq ghaq-anr tiqdanr bitsoeq-eu tiqjeqpaq gharduq zmq-eu laer baenaeq laf-euq nga laer iqnan tiqkawv lof-aer dzaw-ir ma arlawq. Teumirnae iqnan garkawv aqjeq laer-a lar, uqdzan nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la aqjeq laer, nawr Miqyaer nae bi zmq mawf mya laq? Aqmeq. Teumirnae heugar dzawgeuf-ir kar-eu arlawq. Aerkhawf khoer-euq dzawgeuf-ir ni gharduq khoer aqjeq nga laer aernar, dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Taqdawq, บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี De, yawmuiq jeq yapov mawr mae. Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu, Miqyaer-euq dawq-anr gaq-eu tsawrhaq de. Arlawq de, khoerjeq aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaqkhaer sanqbof ghovshaw larni gharduq, jawrnan ngae nan tiqjawr-anr deuvma tiqdeuv dzawlef ma arlawq. Nar, ghaqkhaer sanqbof 28 deuvma anr-eu teu, deuvzaq tiqdeuv-anr taef-aer dawqpaeq taq-awr nae uqdzan deuv aqgeu deuv la aernar, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 mae. Tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Aerkhawf, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Arlawq, teumirnae, de Miqyaer nae bi zmq ma laer nar, aermawf-eu-aq, ngar Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-ir ma. Aerkhawf, sarkir kamq-ir-eu maeqhu-aq, yawshawr saflar hageuf ma. Aqyawf baoq-anr ghoe-awr nae aqyawf-euq garkawv janaeq-ir ma laer aer-eu jeq pyeuf nga arlawq. De, Yeqsur shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq garkawv khoer, ngaq-euq daefzir-anr aqjox taf la? Ngaq-euq daefzir-anr aqjox muiq-eu la? Ngaq-anr aqjox-aer baoq pyeuf-eu la? Miqyaer ngaq-anr aqjox-aer toeqciv naeqlaf-eu la laer, dawqtsaf dawqdzawr mr-ir-eu khoer-aq, guiqlanq dawqmaeq-eu khawf ngeur, sarkir kamq-eu jeq khawf pyeuf-eu mae arlawq. De teumirnae, heu aqduimaf ghaq yur-awr dzawgeuf-eu, noeq-eu, jan-eu, daef-eu, mr-eu heu-aq, yaerbof-anr dawqpaeq taq ma arlawq. Dzeurlaf-euq jawr-anr arlawq, dzawdeuv deuvma 2-anr hawkhof-ir ma. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 2-eu lafkhoer nar, yawshawr saflar zafkale-euq garkawv mae. เป็นเรื่องของการเสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq ardanq bae jeq aqjeq laer-a, yawshawr saflar baoq lafkhoer zafkale-awr nae gar mr ngae, byacaevni siqlar-awr mawrlar-eu mae. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมา ทำงานก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน De, yawshawr saflar jawrle-euq taf nar arlawq, baoq yamawr, lafsawq zmq gar yamawr, yawshawr saflar-euq arsiq siqle-eu mae arlawq. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, yawshawr saflar garkawv-anr hageuf-eu tsawrhaq jawr-eu lof-aer, maqhageuf-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. มีทั้งคนที่ยอมรับและไม่ยอมรับในเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, Aqda Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer byanlarni, yawshawr saflar tiqbyan ni oe-eu yawduq baw-eu mae. พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องมาอย่างแน่นอน ตามพระสัญญาของพระบิดา Oe mae arlawq, shaevkale ma. Aer mae laer aqdui jan ma. Oe jeq tiqjeq, guiqlanq dawq-aq, yaerdan dawq ngaeqtaq-euq lof-aer pyeuflar-awr byanlar-euq Yeqsur-euq zirga dzanrga mae. Yeqsur-euq garkawv teu-aq, maqpyeuflar minav-aer yaerdan deuq nae ngaeqtaq-euq khoer pyeuflar byanlar-euq mae. Taqdawq, พระกิตติคุณคือประวัติของพระเยซูที่เกิดขึ้นจริงตามคำของผู้พยากรณ์ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Kalizaq armur mr paq-aer ghae-eu jeq mr ngae, Kalizaq armur huiqlar manrlar-eu yawduq baw-eu mae. เมื่อคริสตจักรทำในสิ่งที่ควรทำ คริสตจักรเติบโตอย่างแน่นอน Kalizaq armur aqjeq ghae maqhuiq maqmanr lar la? Aernar, haeqgar ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 37-anr nae 42-anr keuvni-euq mawrlar mae. Gar ghaqkhaer-euq Kalizaq armur deuq, ardanq bae Kalizaq armur deuq aqjeq mirnae huiqlar manrlar-euq la? Arlawq, aqyawfmaf tiqnan taef-aer khawf 3000 ghaq, tiqpov taef-aer khawf 5000 ghaq laer, arlawq, lanqlar duidui-eu mae laer aertaq. Arlawq, teumirnae teu-aq, ghaqkhaer deuvma 2-anr nae dzawgeuf jeq. Aerkhawf iqnan-aq, ghaqkhaer deuvma 3-anr nae Arlawq, aqjeq garkawv-a laer, aqkuir yawcawv tiq ghaq taqler-euq, คนง่อยคนหนึ่งได้รับการรักษาให้หาย Arlawq, khoerjeq ghaqkhaer deuvma smr heu yawluiv luiv-aer ya aernar, Miqyaer aqdui-anr zmq-eu laer aqdui khar ir-eu gar mrpaq-aer ghae-eu jeq laeqhmq taq-awr mrnya ni baoq bifnaeq laf-euq mae laer tiqdawq taef-aer ya aernar de. Aqjox nga aernar, ghaqkhaer Beqtuvluv hawr Yorhaq aq heu ngae nan guiqlanq sharler-eu laer uqduq tanqnymr davler gar hawqshar shar dzaq-eu aqkuir yawcawv tiq ghaq-anr arlawq, hawsher laer jeq laer naeq-a. Ngar pyur hawrshuir maqanr, aerkhawf anr-eu jeq bifnaeq nya. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov turlar-awr canr-awq laer aernya laer turlar-awr canrlar-awr nae, yaerbof lafkhoer aertaq-euq heughaq taqler-eu mirnae laqkhaq caer-eu khoer-aq, tsawq turlaf-awr yawf-awr nae caev caev-aer can can-aer car car-aer jaceuq-eu duidui-eu mae laer aertaq de. Teumirnae aqdui khawf aqkuir yawcawv heughaq lof-aer ghae haw ma. Aqkuir yawcawv heughaq aqjeq-a, maqcan nya. Aqcawq-anr maqcawba nya. Aqcawq-anr khavbaev pyeuf-a. Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq nya. Ghawqshar shaq-aer ghae-eu nuinyir nyir-eu nuima nar-eu jeq jav. Haeq ngar heu aer-eu dzeur-euq oeq jeq ngaq jeq heu, iqnan Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, Kalizaq ma laer aer-eu khawf, aqdir aqmar Yeqsur-anr maqghoe-eu tsawrhaq-euq arbar mae de. Nawr aqcawq-anr khavbaev pyeuf le laq? Nawr can nya ma laq? Nawr guiqlanq pyeuf nya ma laq? Nawr Miqyaer naeq-aer cawqcawqluf ma laq? Arlawq, nar taqler-euq mirnae, or, tsawrhaqzaq deuq hawcaev-eu uvle-awr nae, Yorhaq Beqtuvluv nawnyaf arnav nav nya le teu, maqngeur, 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 maqngeur. Nganyaf-euq baoq, nganyaf yawshawr mirnae maqngeur. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr baqdanae taqler-eu mae laer aernaeq-euq mae. Arlawq, teumirnae de haeq gar hawngae tiqjawr, arlawq, ngar narhaq-eu, aqjeq mirnae Miqyaer Beqtuvluv hawr Yorhaq-anr zmq-eu nga laer narhaq-euq mirnae, uqdzan nyiq jeq tiqjeq nar aqjox nga laer, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la? พระเจ้าใช้คนอย่างไร Aqjeq laer laer? Aqjeq laer? Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer narhaq-eu nya arlawq. Teulof bi narhaq mawf-eu ma. Ngar jir teulof narhaq-awr nae dzawgeuf-eu jeq za-eu lof-aer, ngar Miqyaer nae bi zmq-eu 30 40 khof aerghaq byanlar nga. Dzeurlaf ngae navmaqtser Miqyaer nae bi zmq mawf nya siq. Teumirnae heu maeqhu paw aqduimaf tiqkawv lof ya dzaw heu oeq jeq ngaq jeq heu-aq, ngar khawf dzawgeuf tiqjeq pyeuf ma. Heugar Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 12-anr nae 14-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq ngaq nae mr-euq gardeuq mr taef-a. Ngar ngaq Da jawr-eu gar ghofler-eu mirnae, aqyawf heu navmaqtser huiq-eu gardeuq mr taef-a. Zaqyo-euq baqdanae Aqda yawshaef khanqsaer zani, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr kharshar-eu yawqjeq navluf ngar bipyeuf lar ma. Nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr aqgeu jeq shar-eu maqkaq, ngar bipyeuf lar ma. Aqmeq. De, Yeqsur jan-eu nar jeq, aqyawf nae mr-eu jeq mr-eu uqtaf, aqyawf nae mr-eu jeq navmaqtser huiq-eu jeq khawf mr taef-a. Aqyawf-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae shar nar, aqyawf bipyeuf lar ma jeq. Teumirnae, heu hmq-anr hawtaq de, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, muiq-eu laer-aq, huiq-eu laer-aq, baoq anr gar nae-a. De, Yeqsur laer-eu tsawrmyanr, heumyanr lof-aer narhaq muiq-eu tsawrmyanr maqjav. Nawq-eu gharduq narhaq muiqlar maeq laq? Bi narhaq muiqlar-awq. Yeqsur laer aer-eu tsawrmyanr lof-aer baoq huiq-eu tsawrmyanr tiq myanr-iq maqjav. Aqyawf-euq tsawrmyanr teu-aq, Yeqsur laer aer-eu teudawq shiqbuir lanma-anr jawr-eu naef deuq jav gaq nga. Taqngae taqngae deuq laer janr jeq. Yeqsur laer maqjanr nga nawq. Nar taqngae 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 laer arlawq. Aerkhawf yangaeq mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae naef-anr tae ma. Aqmeq. Oqsoeq dov-ir jir mirnae maqjanr nga teu-aq lawq. Haleluya. Teumirnae Yeqsur-euq tsawrmyanr shiqbuir lanma-anr yagaq ngae nyae nyae-aer gan gan-aer nyae nyae-aer yawqdzmq tawv tawv-aer ghae lar-eu mae. Nar Yeqsur laer aer-eu tsawrmyanr, mqtav mirkhanq-anr Yeqsur laer aer-eu yagaq ngae, Haleluya laer lafkhawf taef taef. Arcuiv maeqnanq ga khawf tiqjeq maqngeur par aer haw ma de. Aqduimaf mirtsaq khoertav jawr-eu khawf, mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer mq gheu hmq-anr nae yawdaef daef-eu tsaq mae. Aqmeq. Yeqsur shif ghaq lawnmr-aq guiqlanq za mir-a. Arlawq, tiqpawf par-aer ma. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali. Arcuiv myaqlar mya. Gar laqkhaq maqcaer lar deuq arlawq lawr-aer noeqpov noeqpar daefpov daefpar lar taef-a. Haleluya. Shiqbuir lanma-anr Yeqsur tsawrmyanr gaq ngae yawqdzmq ganr ganr ghae yawr. Mqtav mirkhanq-anr Yeqsur tsawrmyanr gaq ngae tiqjawr laqkhaq caer tavni gurgur-aer jaceuq-eu mae. Mirtsaq khoertav Yeqsur laer aer-eu tsawrmyanr yagaq ngae, noeqtmq-eu jeq javlar-eu mae. Aqmeq. Haleluya. De, Yeqsur-euq tsawrmyanr jan-awr ghoe-awr noeqtmq-awq. Arlawq, dzawgeuf-eu jeq ardanq bae-eu jeq-anr ir ma. De, uqshoe aer-eu gar tafler-awr nae arlawq, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer aernar, tiv, mrpaq-aer ghae-eu jeq, mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr cawqbaw cawrbaw-aer mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ทำในสิ่งที่ควรทำ ในเวลาที่ควรทำ ด้วยกันเป็นทีม Arlawq, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la aernar, mrpaq-aer ghae jeq mr-eu, mrpaq-aer ghae jeq mr-eu. Nar mrpaq-aer ghae jeq mr-eu khoer, maeqnan bi gar-awr nae maqngeur. Maeqnan gar-awr nae mr-eu khoer-aq, maqmr-euq lof dur ya de. การเชื่อฟังที่ล่าช้าคือการไม่เชื่อฟัง Arlawq, narhaq-eu maeqnan ga-eu teu maqnarhaq-eu jeq pyeuf nya. Teumirnae, mrpaq-aer ghae jeq, mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr yawqha tiq ghaq taef-aer maqngeur, cawqbaw cawrbaw-aer yamr nga. Arlawq, Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 17 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya-eu khawf maqmr nar, khoer-aq aqyawf-euq gharduq iqbax mae. De, mrpaq-aer ghae jeq mr-eu tsaq mae, mr yamq tsaqlar mae laer, nar aryamq-anr siqnya garkawv-anr tafler-awr nae aqdui guiqlanq yashar nga. Jaceuq deuvma 90 deuvzaq 12 aer-eu, ngamaf-euq nuima zaqsiq tsawrganr anrlarni, ngamaf yawqha-euq arnan aryamq sawr nyani maeqnaeq laf-awq. Aryamq siqnya ni, aryamq-anr taemi nyani, aryamq-anr zmq nyani, aryamq-anr zaqkhav maqngeur, aryamq-euq sanqpaq geuf-awr nae dzoeqdzaq mrnya ni. Teumirnae, mrpaq-aer ghae jeq mr-awr, mrpaq-aer ghae jeq mr-eu aryamq-anr aqjeq nga, cawqbaw cawrbaw-aer mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Siqzaq deuvma 4 deuvzaq 9 aer-eu, tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq gm-awr mr ngae, gar yawmuiq-aer mrza nya-eu mae laer. Teumirnae aqdui Miqyaer nae bi zmq mawf le laer nar, mrpaq-aer ghae jeq, mrpaq-aer ghae yamq-anr cawqbaw cawrbaw-aer yamr nya nga. Nawr aqjeq yamr la? Aqgar jawr-awr aqjeq mrluf le? Teugar sarjax zif-awq. Khoerjeq-anr sarjax zif-awq. Nawr yamr-eu jeq baqdanae nuima taqnyir, nuima taqhuiq. Mrpaq-aer ghae jeq sarjax zif-awr nae mrpaq-aer ghae jeq mr nar, Miqyaer zmq naeqlaf mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer, mrpaq-aer ghae-eu jeq, mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr cawqbaw cawrbaw-aer mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ทำในสิ่งที่ควรทำ ในเวลาที่ควรทำ ด้วยกันเป็นทีม Arlawq, heu-aq ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 2-anr keuvni gui ma. Tiqnan uqcif taw naqliq 3 laf-anr guiqlanq shar-eu aryamq keuvlar ngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr davler luf-eu mae. Khoerngae, hawmuiq-eu larghov laer kur-eu ghovkhaeq-anr uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer urler-eu deuq-anr pyur bishar-eu laer daefle ngae nae, aqkuir yawcawv tiq ghaq-anr aqcawq yawqnan navluf baftaq lar-eu lof-aer bibaf taq lar-awr jawr-eu mae. Haeq heugar nae mawrlar mae. Miqyaer aqjox ghae tsawrhaq-anr zmq la aernar, mrpaq-aer ghae jeq uqduq tanqnymr davler-eu, guiqlanq sharler-eu, mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr naqliq 3 laf-anr shar nga, 3 laf guiq-anr lar nga laq? Maqngeur-a. Arlawq, maqsiq heugar lawnmr-aq, Naqliq aqsurghaq pafluf laer nmr maqaer nga arlawq. Aqsurghaq pafluf lawr hawr, maqngeur pafluf khawf aryamq-anr maqtae mir nya nar, naqliq yurdzae paq-aer nga siq arlawq. Aerkhawf maqpafluf-eu khawf aryamq siqnya nar teu yawmuiq nga. Nar cawbaw cawbaw-aer Beqtuvluv hawr Yorhaq mr-eu nga laer mawrlar. Teumirnae Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer aer gar nae, dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, mrpaq-aer ghae-eu jeq, mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr cawqbaw cawrbaw-aer mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ทำในสิ่งที่ควรทำ ในเวลาที่ควรทำ ด้วยกันเป็นทีม arlawq. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 1 uqshoe gui lof-aer tiqpov par gui ma. Tiqnan uqcif taw naqliq 3 laf-anr guiqlanq shar-eu aryamq keuvlar ngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr davler luf-eu mae arlawq. Teumirnae haeqgar dzawgeuf-eu jeq deuvzaq 1-anr heugar nae khawf mawrlar nga arlawq. Cawqbaw cawrbaw-aer nar, Beqtuvluv hawr Yorhaq. Teumirnae Miqyaer dawq Erpersu deuvma 2 deuvzaq 10 aqjeq laer taq, aqdui-aq, Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-eu mae. De, yawmuiq jeq mr-awr nae kakhof jeq zani maqngeur. Kakhof-eu jeq za dzeur-euq mirnae, Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8-anr nae 9-anr keuvni-aq, jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. Mr-eu shar-eu mirnae za-eu maqngeur-a. Aerkhawf jan-awr Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae za-euq mae laer aer dzeur ghaq-eu taf nar, nawr kakhof-eu jeq za-eu mirnae siqnya-eu de. Nawr yawdaef bidaef-eu teu-aq, nawq-anr yawmuiq jeq bimr-eu laer Miqyaer nae baenaeq-awr nawq-anr bibuq-ir-awr nawq-anr kakhof naeq-eu mae laer. Teumirnae nawr aqgeu jeq mrluf le. Nawr mrluf-eu jeq-aq yawmuiq mae. Sanqbof dzaw-eu yawmuiq mae laq? Gar mr-eu yawmuiq mae laq? Nawr aqjeq mr-eu khawf nawr mrluf-eu jeq teu-aq, nawr sarjax zif-awr nae mr-awq arlawq. Nar mr ngae tiqjawr aryamq yasiq nya. Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq 12 jeuq jawrgar nae yaler dzaeqdzaeq-aq, Irsaqkaq-anr yaler dzaeqdzaeq nya. Irsaqkaq laer bof gar Aqkaq laer khawf mawrlar-eu mirnae maqsiq-a. Aerkhawf ni-aq, Irsaqkaq-anr aqjeq mirnae yaler nga laer aernar, Irsaqkaq aryamq arlawr siqnya-awr nae aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr guiqlanq pyeuf nya laer mawrlar arlawq. Tiqzirkav deuvma 12 deuvzaq 32 arlawq tiqkawv lof gui ma. Irsaqkaq tsawrhaq Irsaqleqlav-euq gharduq aqgeu ngae yamq-anr aqgeu jeq mr-eu tsaq-eu la laer siqnya-eu mae. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la aernar, yawqha Kalizaq armur-euq gharduq aqgeu ngae yamq-anr aqjeq yajanr la laer siqnya-eu tsawrhaq-anr, baqmaf baqmur-euq gharduq muiqni aqgeu ngae aqjeq yamr la laer aryamq-anr siqnya-awr nae mr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif-awr arlawq zmq-eu mae laer byacaevni mawrlar-eu mae-a. Nar, yawmuiq jeq mr taef-aer maqngeur, aryamq-anr siqnya-eu taef-aer maqngeur, cawqbaw cawrbaw-aer gmr nae yamr nga. Siqzaq deuvma 4 deuvzaq 12 aer-eu, tiq ghaq taef-anr dawq ghaq lar nya-eu khawf, nyiq ghaq gm-eu gar maqdawq ghaq lar nya-a. Arcav smq cav yur-awr yeuf taq-eu cav yeuf-aq, yawawq-aer maqtsaev-ir-a. Aqmeq. De teumirnae maeqbawq gm nar maqghaq lar nya. Teumirnae shir-eu mirkhanq-eu larghov naef saqdaq-eu baoq, shiqbuir lanma-euq baoq, Kalizaq armur lavtsoeq lar mae. Aerkhawf, Kalizaq armur-anr maqghaq lar nya. Armur khoer gm nar maqghaq lar nya. Aqmeq. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 25 teumirnae Kalizaq armur yadzoer-awr guiqlanq yashar taf-eu mae arlawq. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 25 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqdui tiqkawv lof-aer uiqler bymr ler-eu jeq-anr tsawrhaq tiq ghaq nav byaer-eu lof-aer maqbyaer ni mrdav lef kar-eu. Arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paelar-euq nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq yawkhav-aer bif taer taeq kar-eu. De teumirnae Miqyaer bizmq le laer nar, dzawgeuf ardanq bae jeq tiq nyiq smr, mrpaq-aer ghae-eu jeq, mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr cawqbaw cawrbaw-aer mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ทำในสิ่งที่ควรทำ ในเวลาที่ควรทำ ด้วยกันเป็นทีม Arlawq de khoerjeq heugar jawr-eu nawr, aryamq-anr maeqnan gar nar, aryamq-anr tae mir-awq. Arlawq, Aryamq maeqhu larkeuv-aq aryamq lartsaq-euq mae. Aryamq lartsaq-euq-aq maeqnan ga-euq mae. Maeqnan ga-eu nar maqgeuf nya. Teumirnae aqjeq janr khawfni aryamq-anr sarjax zif-awq. Nar aqjeq mr khawfni cawbaw cawbaw-aer mr laer aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Nymr pov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer aernar, aqcawq-euq yawmawf-anr hawdov nya-awr, ghawqshaq gaq-awr cawba-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่สามารถมองเห็นความต้องการของคนอื่น และช่วยเหลือคนอื่น De, aqcawq-euq yawmawf hawmawr ghawqshaq gaq-awr cawba nya-eu tsawrhaq. Teumirnae nawr Miqyaer nae bi zmq le laer nar, yawqha gharduq taef-aer taq sharnoeq, aqcawq gharduq khawf sharnoeq nya lar-awq. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 4 aer-eu, nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer maqsharnoeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq laer aertaq-euq mae arlawq. Dawqdaq deuvma 24 deuvzaq 11-anr nae 12-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Shirduq-anr bi tsanr ghae luf-eu deuq-anr gheudov-awr, bisaef-eu laer gaqcoq gaqcoq-aer canluf-eu tsawrhaq-anr gheukhof-awq. Nawr heulof-aer aernar, hawsher, ngamaf garkawv heu-anr maqsiq nya-a. Nuima-anr safhaw-eu ghaq garkawv heu-anr maqghov shaw nya laq. Nawq-euq nuima saflar-anr hawpir-eu ghaq garkawv heu-anr maqsiq nya laer, aqyawf tsawrhaqzaq nae kharmr-euq lof-aer geurni maqjanr khofnaeq-a laq. Miqyaer nawr aer-eu gar navmaqtser nawq-euq nuima siqnya. Nawr yawmuiq jeq janr-eu gar Miqyaer guiqlanq bif-awr, mrpaq ghae jeq maqmr-euq gar Miqyaer aqjeq-a, nawr aqjeq saeq nar aqjeq ya taef-a. Teumirnae aqcawq-euq yawmawf hawdov, aqcawq-anr hawngae ghawqshaq gaqlar paq-aer, aqcawq-anr cawba paq-aer ghae-eu jeq-anr nawr hawmawr nae cawba naeq-awq laer, Dawqdaq deuvma 11 deuvzaq, Dawqdaq deuvma 24 deuvzaq 11-anr nae 12-anr aerkeuv taq-euq mae arlawq. De Aqkaqzaq Miqyaer-anr maqsiq nyani ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawrluf-aq, taq-eu tsawrhaq mar ngar dzaeq taq-eu mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq geuflar-eu caev duidui-aq, aqyawfmaf-anr khawf guiqlanq dawq ya maeqnaeq nga. Arlawq, yawmuiq yawqjeq yawqjanr-eu navmaqtser guiqlanq dawq maeqnaeq-eu teu-aq, tiqzir gharduq taef-aer muiq-eu maqngeur-eu, aqkar karzir keuvni muiq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 29 aer-eu, nawr yawqha-euq gar yawmuiq-aer mrmuiq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr mawrluf ma laq. Aqyawf tsawrmyanr maqdov-eu tsawrhaq-euq maeqshi maqngeur-eu, sanqpaq-euq maeqshi yayawf taef-a. Arlawq, Beqtuvluv aqyawf ardanq bae ngae-aq, ngaeq-eu yawkawr, tsawqguv-ir yawkawr, laeq-ir-eu yawkawr, shaf guv-eu arlawq. Aerkhawf, Miqyaer nae yawshawr saflar bif lef-eu gar hageuf ngae tiqjawr, nuima khaqduq ni anrlar-awr nae, yawqha gharduq maqshar noeq ni, maqguv ni, maqshaf tawr ni, arlawq, aqyawf daefzir lawrnaeq-awr nae yawdaef daef-eu mirnae, sanqpaq deuq-eu maeqshi khawf nar Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer nuikhanr shir-eu, Miqyaer gar mrzaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae arlawq. Teumirnae Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, aqcawq-euq yawmawf-anr hawdov nya-awr, ghawqshaq gaq-awr cawba-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่สามารถมองเห็นความต้องการของคนอื่น และช่วยเหลือคนอื่น arlawq. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 3-anr nae 5-anr keuvni aertaq-euq, aqyawf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-eu laer ghae ngae, yamawr-awr aqyawfnyaf-anr pyurshuir-eu mae. Aqyawf aernar, aqkuir yawcawv khoerghaq lawr, hawqshar shar dzaq-eu khoerghaq deuvzaq oeq. Khoerngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawf-anr hawtsov taq ngae, Beqtuvluv aer-eu, Nawr nganyaf-anr hawsher. Aqyawf aqyawfnyaf tiqjeq nav bifnaeq laf-eu paq laer noeqtmq-eu mirnae, aqyawf aqyawfnyaf-anr hawtsov taq-euq mae. Mirnae, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer aer gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqcawq-euq yawmawf-anr hawdov nya-awr ghawqshaq gaq-awr cawba-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่สามารถมองเห็นความต้องการของคนอื่น และช่วยเหลือคนอื่น Arlawq khoerjeq aqkuir yawcawv khoerghaq nuirtaq-awr jawrgar Aqyawf hawshar shardzaq shardzaq-aer jawr nga. Aerkhawf ni-euq myavpyawq-anr maqhaw paq lawr. Nar teumirnae Beqtuvluv nae aernaeq nga, nganyaf-anr hawsher. Yawmuiq mya tov nar, hawsher ngae keuv haw mif-a laer bafleur nae haw-euq mae arlawq. Nar, Beqtuvluv aqyawf aqkuir yawcawv nga laer hawmawr, pyur sharluf nga laer hawmawr. Aerkhawf ngar aernaeq nya, aqkuir yawcawv nga laer hawmawr taef-aer maqngeur. Pyur sharluf nga laer taef-aer maqngeur. Aqyawf khoernav maqtser hawnaf ghae-awr, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq luf nga, uqduq tanqnymr maqdavler nya nga. Aqyawf yawqhar yawqha maqcawba nya nga. Aqcawq-anr maqcawba nya nga. Aqcawq-anr khavbaev pyeuf nga. Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq nya nga. Aqcawq nae cawba cawba-aer yashaq nga. Aqjox ghae-awr nae heudeuq dawqtawvluf buq-ir nya peuq. Aqjox ghae-awr nae mrdzaq khawf dawr nya nga. Yawqhar yawqha cawba nya paq nga. Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nya paq nga. Aqjox ghae-awr nae Miqyaer-anr cawqcawq nya paq nga laer yawmawf hawdov-aer ngae de, shiqshaq jir paw-euq yawmawf-anr khawf tsaqtsaq ni yahaw mae. Aerkhawf, khoernav maqtser huiqdzaeq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir mawf-eu jeq nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tiqzir taef-aer maqngeur. Mqmaq maqbyav yarzir muiqlar parlar ni Beqtuvluv hawr Yorhaq hawdov-euq mae laer aqduimaf siqnya ma arlawq. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 3 tiqkawv lof par gui ma tiq nyiq smr. Aqyawf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-eu laer ghae ngae, yamawr-awr aqyawfnyaf-anr pyur shar-eu mae. Khoerngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawf-anr hawtsov taq ngae, Beqtuvluv aer-eu, Nawr nganyaf-anr hawsher. Hawsher laer aer-eu, haw-eu laer aer-eu teu-aq, jan de, narhaq de, hageuf de laer, nawr aqjeq-anr hawluf le? Nawr Miqyaer-anr hawluf ma laq? Miqyaer-anr jan ma, Miqyaer-anr ghoe ma, Miqyaer-anr noeqtmq ma laer aer ma laq? Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar Yeqsur-anr dzawgeuf luf mirnae nawmaf khawf ngaq-anr dzawgeuf-awq. Ngar Yeqsur hawgeuf luf-eu mirnae nawmaf khawf ngaq-anr hawgeuf-awq. Teumirnae aqcawq Yeqsur maqhawmawr nya de, nawq-anr hawmawr luf-aq. Aqcawq nawq-anr hawmawr ngae tiqjawr, Yeqsur nawq-eu daefzir lafkhoer jawr nga laer hawmawr-eu jeq mae laq? Beqtuvluv, Yorhaq, Yeqsur-eu daefzir daefmaeq daefmawr naeq-eu mae. Aqyawf Beqtuvluv-anr haw ngae tiqjawr, Yeqsur-anr bi hawmawr-eu daefzir pyeuf-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 9 deuvzaq 36, Yeqsur khawf aqcawq-eu yawmawf-anr hawmawr-eu garkawv aer laer aertaq tiq nyiq smr. Yeqsur tsawrhaq armaf mafma deuq-anr yamawr ngae, aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf bo-eu ghaq maqjawr-aer, caevbyav taq-euq yawr lof-aer dur-awr ghaq baqluf-eu mae. Arlawq, ghawqshar shaq-aer daefluf mae, ghawqshar shaq-aer daefluf nga laer hawmawr-eu mae arlawq. Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 11 aer-eu, yawmuiq jeq mr-awr aqcawq-anr birnaeq pavnaeq-eu jeq-anr taqngaer. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer lawrnaeq-eu jeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aqmeq. De, aqcawq-euq yawmawf hawdov-awr ghawqshaq gaq-awr nae cawba-eu teu-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Arlawq, mirnae Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer aer gar nae, dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq lar lawq-a laer, mrpaq-aer ghae-eu jeq, mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr cawqbaw cawrbaw-aer mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq-euq yawmawf-anr hawdov nya-awr ghawqshaq gaq-awr cawba-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-anr lawr, maqjav-eu jeq-anr nuinyir maqnyir-aer jav-eu jeq nae guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ไม่น้อยใจในสิ่งที่ไม่มี แต่ใช้สิ่งที่ตนมีเพื่อเป็นพรกับผู้อื่น De, maqjav-eu jeq-anr nuinyir taqnyir, maqjav-eu jeq-eu baqdanae ghaq taqbaq. Nawr aqjeq javle laer povduq-awr povmawr nae, maqjav-eu jeq-anr nuinyir taqnyir, jav-eu jeq tiqpov navnav maqsiq nya aqjeq javle laer, nawr lafsawq aqjeq za-eu le laer maqsiq nyani jawr-eu bawr povmawr. Lafsawq povmawr, lafsawq zmq dzawr-awr, lafsawq zmq duq dzawr tsaq-awr, lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-awr, lafsawq zmq-awr guiqlanq zani noeqtmq khar za mae arlawq. Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 40, Yeqsur arlawq khoerjeq tsawrhaq nyiq maf cif byaef hawr-eu yawr bir ngae tiqjawr, yawr deuq-aq jaceuq naeq-a, ngar shaq ngae cawba naeqlaf, cif byaef deuq-aq ngar mawf ngae ngaeq maqghae le-a laer aernaeq-a. Nar, cawba le-euq deuq-anr yawr bafmaf-anr aernaeq nga arlawq. Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 40 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Khoerngae, sanqpaq khoerghaq aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Nawmaf nae ngaq-euq aqyuif aqnyir heudeuq-euq lafkhoer nae nyir dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq-anr janrnaeq-eu khoer-aq, ngaq-anr janrnaeq laf-euq mae. De, nyir dzaeqdzaeq-eu teq dzaeqdzaeq-eu ghaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-eu khoer-aq, ngaq-anr janrnaeq-eu mae. Yeqsur janrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui paq yaerdawq khawqnymr lafkhoer arlawq, mircoeq aqnmr deuq-anr cawba naeq-eu heu, mircoeq aqnmr-anr janrnaeq-eu taef maqngeur, Sanqpaq Yeqsur-anr janrnaeq-eu le. Aqmeq. De, teumirnae Yeqsur nuikhanr shir mae laer jan ma arlawq. Oke, Dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 17 tiq nyiq smr. Irshaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq, Ya've Miqyaer-anr ngaq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf nae mr-euq jeq-anr Ya've Miqyaer tsoeqkhof naeq taef-a. Haleluya! Teumirnae nawq-anr maqbif khof naeqlaf nya-eu tsawrhaq-anr cawba naeq-eu teu-aq, yawmuiq nga. Khoerghaq tsoeqkhof laf gar noeqtmq maqngeur. Miqyaer tsoeqkhof naeqlaf gar noeqtmq-awq. Miqyaer sarjax zif-eu Miqyaer mae. Aqyawf arlawq aqdui nae aqcawq-anr cawba myav maqtser, Miqyaer aqdui-anr cawba naeqlaf-a siq arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 7 tiq nyiq smr. Aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Haleluya! De, teumirnae nawr ghawqshaq bi gaqnaeq mawf nar, ghawqshaq gaq-eu siqnya-awq arlawq. Mirnae Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr. Maqjav-eu jeq-anr nuinyir maqnyir-aer, jav-eu jeq nae guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 6-anr nae 10-anr keuvni gui ma. Khoerngae, Beqtuvluv aer-eu, Ngar pyur hawr-eu shuir maqanr. Aerkhawf, ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq uqmov turlar-awr can-awq. Khoernar, Beqtuvluv khoerghaq-euq armar laf-anr nyaeftaeq-awr, aqyawf-anr gheu tur naeq-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq aqkuir hawr-eu kuirmyav pur tiqpov taef-aer ghaq anrlar-euq mae. Khoermirnae, aqyawf tsawqdir laf-awr gawqyawf yawf-eu uqtaf, garma khawf can-eu mae. Khoernar, aqyawf can law can, tsawq law tsawq tsawq-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawfnyaf naeq-aer uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer urler-euq mae. Aqyawf Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer canluf-eu gar tsawrhaq dawqtawvluf yamawr-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf-aq, hawmuiq-eu larghov ghovkhaeq-anr nuir-awr, pyur shar-eu khoerghaq nga laer hawsiq-awr, aqyawf-euq khoertav pyeuflar-euq jeq-euq baqdanae, aqyawfmaf noeq maqdov ni zanqdui dui ler-euq mae. Mirnae, zanqdui dui ler mirnae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq aer sher. Miqyaer-euq baoq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu baoq mae arlawq. Teumirnae zanqdui dui ler-eu arlawq, Miqyaer-euq baoq baqdanae hae arlawq. Ghaqkhaer Beqtuvluv aqjeq laer aer-a laer, uqshoe-aq, nganyaf-anr hawsher laer aer ghaq nar, khoerghaq noeq ngae-aq, pyur biflaf mir-a, pyur noeqtmq nga. Pyur aqlaeq, pyur aqlaeq laer laf cawqja-eu dur arlawq. Pyur aqlaeq laer cawqja-eu naeq-aer, ngar pyur hawr-eu shuir maqanr laer nar, nyoeq laer ir-eu paq lawq lawq. Nar, aerkhawf laer nya, myavdui par bi lar nae, tiqpov par cawqdui lar nae, ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Aqjeq bif le, aqjeq bif le. Nar, khoerlof aer-eu naeq-aer, Miqyaer-euq baoq lafkhoer nae ngaeq-eu mirnae lawr, aqjeq laer par aer tsaf ghaq nga nar, Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq uqmov turlar-awr can-awq laer aernaeq. Heudawq aer dzaw gar-euq aqduimaf arlawq. Naqzaqlaer-eu tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov turlar-awr canr-awq aer sher. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov turlar-awr canr-awq. Tiqpov siq. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov turlar-awr canr-awq. Nymrpov-aq, nawq-euq gardzer jawr-eu tsawrhaq-anr aqyawf-euq nuima maqmuiq maqsar jawrsar maqdov aqjeq nga laer noeqdov-awr hawdov-awr nae aernaeq-awq. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov laqkhaq caer lar-awq. Laqkhaq maqcaer nar lawr, nuima maqsar, nuima sarlar-awq. Danlar ma, danlar ma cawq pumawr nae de. Tiq nyiq smr. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov laqkhaq caer lar-awq. Ghaq-anr lar-awq. Nuisar za lar-awq. Mrbeu lar-awq. Aqmeq. Mirnae Yeqsur aqjox ghae-eu, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la aernar, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqpov siq. Maqjav-eu jeq-anr nuinyir maqnyir-aer jav-eu jeq nae guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ไม่น้อยใจในสิ่งที่ไม่มี แต่ใช้สิ่งที่ตนมีเพื่อเป็นพรกับผู้อื่น Uqshoe gui-eu gar nae tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni de. Teudawq aeryaef haw-awr nae jan-eu lafkhoer ngaeq-eu dawq bipyeuf lar kar-eu arlawq. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Khoerngae, Beqtuvluv aer-eu, Ngar pyur hawr-eu shuir maqanr. Aerkhawf, ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq uqmov turlar-awr can-awq. Khoernar, Beqtuvluv khoerghaq-euq armar laf-anr nyaeftaeq-awr, aqyawf-anr gheu tur naeq-eu mae. Khoerngae, aqyawf-euq aqkuir hawr-eu kuirmyav pur tiqpov taef-aer ghaq anrlar-euq mae. Haleluya! Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, nargawr bi taqler-eu baoq anr-eu mae. Haeq khoerjeq iqnan Kalizaq smrmuiq muiqlar-euq mirnae, ngar pyur hawr shuir maqanr laer maqpar aer nya mae. Aqjeq mirnae aernar, pyur hawr shuir-aq anrlar mae. Kalizaq ghawqmya ghaq ngar pyur hawr shuir maqanr laer maqpar aer nya. Aqjeq mirnae aernar, anrlar-euq mirnae lawr. Aerkhawf maqaer nya-eu aqjeq nga laer aernar, arsaq saq-eu teu nyiq dawq mae. Ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma laer maqaer nya-eu teu. Hello. Aqcawq-anr ghawqshaq maqgaq-eu aerma, aqcawq-anr maqcawba naeq-eu ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Nar aerkhawf aqdui Kalizaq de, ngar pyur hawr shuir anr ma. Teumirnae ngar pyur hawr shuir bif ma laer khawf ya aer nya nga. Aqmeq. Nawr aryamq jav nar aryamq bif-awq. Nawq-euq lafsawq jav nar lafsawq zmq-awr nae Miqyaer gharduq bi zmq ma. Aqmeq. Nar iqnan Kalizaq armur mur ma aer ma. Ngar pyur hawr shuir maqanr laer maqaer nya-eu uqtaf, ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma laer maqaer-eu uqtaf, Naqzaqlaer tsawrhaq-euq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov turlar-awr can-awq laer baoq khoer maqanr-a, baoq khoer maqzmq-a. Aerlawr khawf aqdui-aq, aqdui pyurshuir anr nar pyurshuir bif, pyurshuir maqanr nar aqdui jav-eu jeq bif-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr anr-awr nae pi-awr nae can ma zmq ma. Aqmeq. Haeq teumae teumirnae iqnan nae nar ghaq bif mawf nya. Nawr tiqjeq maqjanr nya khawf ni, aqlaf bafdav-awr nae bafpu aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq shar naeq-awq. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifluf, Miqyaer nawq-anr uqduq nar-eu bi taqler, Miqyaer nawq-eu nuima bi sarlar lawr, Miqyaer nawq-anr jawrsar bi dovlar lawr laer ya aernaeq-eu khoer-aq, nawr Beqtuvluv lof-aer Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov turlar-awr can-awq laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae haeq heu aqduimaf mr-ir kar-eu dov-ir-awr nae, Yeqsur-euq tsawrmyanr bif-ir kar-eu, Yeqsur-euq Kali-euq tsawrmyanr zmq-ir kar-eu. Aqmeq. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 18-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mirnae, gaq-eu laer aqjox-aer ghae-eu gar aer-eu la laer aqdui siqnya ma. Aqdui khawf aqyawf aqyuif aqnyir-euq gharduq shirdan-eu tsaq mae. Aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-euq myawqganq jav-awr, yawqha-euq maernmr mawf-eu jeq-anr maqhaw dov nya-aer, ghawqshaq gaq-eu nuima piqtaeq nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer aqjox-aer anrnya-eu nmr. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq dawq hawr-eu maeqlar nae taef-aer taqgaq. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr lafkhoer gaq-awr mrdov shardov laf. Aqmeq. Heugar ghaqkhaer Beqtuvluv nae aer-eu gar dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga. Maqjav-eu jeq nuinyir maqya nyir-a, maqya bif-ar. Aerkhawf jav-eu jeq lawr, bifnya-eu jeq, mrnya-eu jeq lawr. Hawr-eu kharcuiv-aq tiqjeq maqanr tiqjeq maqjav khawf, Yeqsur tsawrmyanr piluf mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoer-awr guiqlanq shar naeq-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoer-awr dawq ngaeqghae naeq-awq. Hae, arcar armar jawr-eu ghaq-anr bafpu-anr bafdav-awr nae Miqyaer guiqlanq bif luf. Miqyaer nuisar of-eu jeq bifnaeq luf. Haleluya, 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 haleluya. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, zanr oer tawq-eu deuq-aq, maqjav-eu khawf ya lar jav. Yaciv yalawr nga laer aernar, yaciv yapov-ir mae. Yaciv yalawr-a. Nar, maqghae nya-eu mardir nar khawf ni-euq, ya uv yalawr gar, mirtsaq shaqjaev nae jalae lae-awr nae, jaqmyawf khawf yamyawf ler nga, heu-aq ya uv mae laer. Tiqjeqpaq yur nae heu-aq yaciv mae laer. Aerkhawf Miqyaer-aq maqjav jeq-aer pov laf-ir laer maqaer-a. Miqyaer-anr jaqmyawf maqya myawf-a. Aqmeq. Nar yawmuiq taq janrgeuf. De, yawmuiq janrgeuf-eu khoer guvlar paq-aer ghae-a. Ghaqkhaer deuvma ngaq-anr dzawler ma. Arlawq, yawmuiq janrgeuf-eu gar Miqyaer zawr byae-a. De, aerkhawf nawr maqanr nar maqanr, maqjav nar maqjav, maqjav gar nuinyir taqnyir. Aerkhawf jav-eu jeq aqcawq-anr guiqlanq pyeufni Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar nae zmq-awq. Haeq khoerlof ghae-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq mae. Teumirnae Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr. Maqjav-eu jeq-anr nuinyir maqnyir-aer, jav-eu jeq nae guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ไม่น้อยใจในสิ่งที่ไม่มี แต่ใช้สิ่งที่ตนมีเพื่อเป็นพรกับผู้อื่น Dzawgeuf oe jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer aernar, Yeqsur-euq tsawrmyanr jan-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่พึ่งพระนามของพระเยซูและถวายเกียรติพระเจ้า Arlawq, teumirnae Yeqsur-euq tsawrmyanr siqnya-awq de. Nawr Yeqsur-euq tsawrmyanr za-euq nar, zajir mae. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer-anr Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae shar nar, maqshar zanya-eu tiqjeq maqjav-a. Yawqjeq navluf bif ma laer aertaq-euq mae. Arlawq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq muiq-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq baoq huiq-eu mae. Arlawq, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 9-anr nae 11-anr keuvni aer-eu, khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, arlawq, aqyawf-anr nar Yeqsur-anr, arlawq, khoermirnae, Miqyaer Yeqsur-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, aqyawf-anr tsawrmyanr dawqtawvluf-eu navmaqtser gordzaeq-eu tsawrmyanr bifnaeq-euq mae. Mq-euq khoertav, mirtsaq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq dawqdan, khardaef kharjawr-eu jeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr yawqghaq navluf pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Khoeruqtaf, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer zani, maeqlar yawqlar navluf Yeqsur Kali-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ya aerdov taef-a. Haleluya, haleluya. De, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, tsawrmyanr yawqmyanr yawq navluf-euq khoertav baoq anr dzaeq gor dzaeq-eu mae. Arlawq, teumirnae uqma nar-eu, uqduq nar-eu, marghae ghae-eu, Covid 19-euq tsawrmyanr taef-aer huiqdzaeq-eu mirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov laer aer ngae tiqjawr, dawqtawvluf Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq baoq uqmov, arlawq, Yeqsur nae tsawrmyanr nae ghaqler mae. Arlawq, uqmov laer aernar, yawqjeq navluf uqmov jav nar gar Yeqsur-euq tsawrmyanr nae ghaqler mae, uvtaeq nya mae, zuiv ghaq nya mae, lavbyov nya mae, lavsaef nya mae, yurdzae nya mae, tseuvdzae nya mae laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-aq baoq khav mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-aq baoq khav mae. Shmrcav deuq tsaev, shmrcav deuq tsaev, shmrcav deuq tsaev, nargawr lavsav, nargawr lavsav, nargawr lavsav, nargawr lavsav, nargawr lavsav. Nar, haleluya, aqgeu jeq nar-eu lawr khawf, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ngae taqler, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov taqler. Haleluya, haleluya. Lurkaf deuvma 10, deuvzaq 17. Khoerngae, zaqlanr 70 ghaq laqkhaq caertavni ghoflar-awr aer-eu, Sanqpaq-or, Ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoe ngae, naef deuq khawf ngamaf-euq aerdawq narhaq-eu mae. Naef-or, dov-ir-awq aer ngae, dov-ir-eu mirnae arlawq, naef deuq khawf ni-eu Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-eu tsawrhaq-euq dawq narhaq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr yasiq nya de, maeqhu paw par le ngae parmawr le. Tiq ghaq ghaqkhaer Pawrluv ghoe ghoe-aer zmq zmq-aer naef tae-eu Yeqsur-euq tsawrmyanr nae dov-ir naef nawr aer, khoerghaq naef-anr taedov maqngeur, naef nae bi tae-aq. Aqjox la laer, arlawq, khoergar garkawv-anr parhaw taef arlawq. Teumirnae, haer-eu hmq mae, heu hmq-anr uqdzan bi taq mawf nya de. Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq muiq gar nae-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq huiq gar nae-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq baoq khav gar nae-aq arlawq. Teumirnae Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer nar, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq tiqpov siq tiq nyiq smr. Yeqsur-euq tsawrmyanr jan-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Teumirnae Miqyaer zmq ngae, khoerjeq Yeqsur tsawrmyanr zmq-awq nar, baoq yamawr ngae tiqjawr nuima taqhuiq. Arlawq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni Miqyaer-anr jaceuq-awq. Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awq. Miqyaer-anr ciqpoeq ciqgor-awq. Yawqha myavpyawq narmaer jav. Khoerjeq maqsiq. Miqyaer aqjeq mirnae nawq-eu baoq maqya mawr la aernar, Miqyaer ngaq-anr aernaeq laf gar dur, nuima huiq-eu mirnae nar, baoq yamawr nar, yawqha-anr yawqha taqhuiq-eu, Miqyaer-anr maqtaqhuiq-eu mirnae laer aer gar dur nya. Teumirnae aqdui nuinanq nuiyu taq-awr nae, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq baoq yamawr ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqyawf-euq tsawrmyanr jaceuq kar-eu. Aqmeq. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 11-anr nae arcuiv yawmyaq yagaq dae heu pov-a dae tiqkawv lof gui ma. Aqkuir yawcawv taqler-euq khoerghaq Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-anr nyaeftaeq-awr jawrluf-eu gar, tsawrhaq dawqtawvluf zanqdui dui ler-awr, aqyawfmaf jawr-eu Sawrlavmoq-euq guirga ceuq laer kur-eu tsanr caev ghae lef-euq mae. Beqtuvluv khoer-anr yamawr ngae, tsawrhaq khoerdeuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqjeq mirnae garkawv heu-anr zanqler-eu nya. Ngamaf-anr aqjeq mirnae hawtsov taq-eu le. Nganyaf-euq baoq hawr-eu nganyaf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu baqdanae, heughaq-anr garma bican nyalar-euq nga laer nawmaf noeq-eu le lor. Nawmaf Yeqsur Pirlav-anr anaeq-awr, Pirlav aqyawf-anr pyaeqnaeq ma laer noeqtsaev-euq khawf, Pirlav-euq maeqshi nawmaf aqyawf-anr byaerdzae-euq mae. Aerkhawf, Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-euq Miqyaer pyeuf-eu aqdui-euq aqpoeq deuq-euq Miqyaer-aq, aqyawf-euq ghaqzaq ghaqkhaer Yeqsur-anr yawshaef khanqsaer bifnaeq-eu mae. Arlawq, caev uiqle-awr nae-eu aer le nga, or, Beqtuvluv nawr maer bawq-anr ngeur nar, Yorhaq nawnyaf maer nya gar nae-a. Beqtuvluv hawr Yorhaq, Yeqsur tsawrmyanr ghoe uqtaf, aqjeq nga, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-euq nga laer aqjox mawrlar nga aernar, nganyaf maqngeur maqngeur, nganyaf baoq-anr mirnae maqngeur, nganyaf Miqyaer naeq-aer jawr pae-awr nae yawshawr mirnae maqngeur. Aerkhawf, nawmaf nae Pirlav-anr anaeq-awr nae bi tafsaef-eu Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr baqdanae taqler-eu mae. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq Miqyaer, arlawq, aqyawf-anr Yeqsur-anr taqhuiq-awr nae bi taqler-euq mae. Deuvzaq 14-anr nae, nawmaf tsaq-awr dawr-eu yawshawr ghaq-anr byaerdzae-awr, aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq-anr pyaeqnaeq laf laer shar-euq mae. Nawmaf daefzir-euq sanqpaq pyeuf-eu ghaq-anr saef-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaeflar-euq mae. Nganyaf garkawv heu sarkir pyeuf-eu ma. Nawmaf mawr-awr siqnya-eu tsawrhaq heughaq ghaq anrlar-euq-aq, aqyawf Yeqsur-euq tsawrmyanr jan-eu mirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae aqyawf-anr ghaq anrlar-euq mae. Aqyawf-anr nae dovle-euq Yeqsur-anr jan-eu jeq-euq baqdanae, aqyawf nawmaf dawqtawvluf-eu maeqshi tiqbyan tiqlof muiqlar jir-euq mae. Arlawq, Beqtuvluv Yurdav tsawrhaq-anr, aqkhoegar uiqle-euq tsawrhaq-anr deuq-anr aernaeq nga arlawq. Nawmaf nae Yeqsur-anr saef-eu heughaq, saef-eu heughaq hae. Aerkhawf, Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaeflar-euq mae. Teumirnae aqyawf-euq garkawv ngamaf sarkir kamq luf-eu ma. Nar mr-eu teu khawfni sarkir tiqjeq pyeuf-eu mae laer arlawq. Mirnae Aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu la laer nar, oeq jeq tiqjeq-anr tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Yeqsur-euq tsawrmyanr jan-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่พึ่งพระนามของพระเยซู และถวายเกียรติกับพระเจ้า Arlawq, uqshoe gui gar nae ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 16 tiqpov par gui ma. Nawmaf mawr siqnya-eu tsawrhaq heughaq ghaq anrlar-euq-aq, aqyawf Yeqsur-euq tsawrmyanr jan-eu mirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae aqyawf-anr ghaq anrlar-euq mae. Aqyawf-anr nae dovle-euq Yeqsur-anr jan-eu jeq-euq baqdanae, aqyawf nawmaf dawqtawvluf-eu maeqshi tiqbyan tiqlof muiqlar jir-euq mae. Jan-eu baqdanae, arlawq, Yeqsur aer-a, jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Jan nar Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a. Heughaq jan-eu baqdanae, aqyawf aqkuir yawcawv law hawrkhawf, aqkuir ghaq anrlar-awr cannya lar-euq mae. Heu-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae mae laer, arlawq, Yeqsur-anr taqhuiq taqmanr-eu, Yeqsur-euq garkawv ja-eu, arlawq, Lormav deuvma 10 deuvzaq 13 tiq nyiq smr. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr kharkur-eu tsawrhaq-anr aqyawf kakhof naeq taef-a. Haleluya! Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 10 lafkhoer aertaq, Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, zifdan ni heu nymrgor lanrlof lof-aer zif-eu mae. Tsawrshawr deuq caev urler ngae yabuq ir mae, kakhof-eu jeq za-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr laer aer ngae tiqjawr de, pyeufnya-eu Miqyaer khoer mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Yahweh Yireh laer ma. Mawf-eu jeq laeqhmq naeqlaf-eu zanq naeqlaf-eu ghaq, Yahweh Shalom nuisar bif-eu ghaq, Yahweh Rapha nargawr bi taqler-eu ghaq, Yahweh Nissi parloq parlaer pyeuf-awr nae guirdeuv deuv ghaq naeq-eu ghaq, Yahweh Shammah yawqgar navluf jawr-eu ghaq. Teumirnae, aqdui aqyawf-euq tsawrmyanr ghoe ngae tiqjawr, Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 12 tiq nyiq smr, aqyawf-euq lafkhoer maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-iq kakhof-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq-eu uqmov aqdui-anr bibuq-ir nya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq-a. Yeqsur-euq tsawrmyanr taef mae. Arlawq, teumirnae Yahweh laer aer ngae tiqjawr, Yahweh teukhawf Yeqsur-euq tsawrmyanr pyeuf-eu mae de. Arlawq, Yeqsur laer aernar, kakhof-eu ghaq, bibuq-ir ghaq, arlawq, pyeuf-eu mirnae, arlawq, teumirnae Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer aernar, oeq jeq tiqjeq tiqkawv lof par-aer ma tiq nyiq smr, Yeqsur-euq tsawrmyanr jan-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่พึ่งพระนามของพระเยซู และถวายเกียรติพระเจ้า Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la aernar, yaerdawq-anr jan-awr nuima khaqduq ni Yeqsur-euq garkawv maeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่เชื่อพระวจนะ และเป็นพยานเกี่ยวกับพระเยซูอย่างกล้าหาญ Arlawq, mirnae garkawv heukawv-anr nae aqjeq mawrlar la aernar, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq nargawr bi taqler-eu baoq-anr nga. Aqmeq laer aqcawq maeqhu aer-eu ghaq nawr-aq guiqlanq saq mae de. Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq aer sher, nargawr bi taqler-eu baoq anr-eu mae. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nar-eu tsawrhaq-anr guiqlanq sharnaeq ngae, Miqyaer bi taqler mae. Aqmeq. De teumirnae, teu nuima khaqduq ni jan-awr yangaeq dov ghae, arlawq, yamr dov ghae nga, arlawq. Yeqsur-euq garkawv laer aer ngae, uqshoe aer-eu lof-aer, Yeqsur-euq garkawv-aq guiqlanq dawq mae. Nar guiqlanq dawq laer aer ngae tiqjawr, yawluiv luiv-aer ya aer nar, haeqgar 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3 nae 4-aer keuvni noeqtaq de. Haeq heu-aq, guiqlanq dawq yawluiv luiv-aer aertaq-eu jeq pyeuf mae. Guiqlanq dawq laer aer ngae, aqjox-aer gar aer la laer aernar, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3 nae 4-aer keuvni tiq nyiq smr, Ngaq nae za-awr nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, yaerbof-euq lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bibaf panq-euq mae. Khoernar, yaerbof-euq lafkhoer aertaq-euq lof-aer, smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar-euq mae. Haleluya! Yaerbof aertaq-euq lof-aer, yaerbof aertaq-euq lof-aer iqbaxzaq gharduq shirdan-awr, yaerbof aertaq-euq lof-aer bibaf panq-awr, yaerbof aertaq-euq lof-aer ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur-aq, iqbax gharduq shirdan-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq mae laer aer ngae tiqjawr, haeq teu mae. Yeqsur-euq garkawv dzaq-eu teu mae. Guiqlanq dawqmaeq-eu teumirnae, guiqlanq dawq maqmaeq nya-eu tiqghaq nav jawr-a laq? Yeqsur-euq garkawv janaeq ngae tiqjawr, guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae, guiqlanq dawq maqmaeq nya-eu tiqghaq taqjawr. Yeqsur garkawv maqja nya-eu tiqghaq taqjawr arlawq. Ok, Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 arlawq, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu aqyawf-aq guiqlanq dawqmaeq-eu, Yeqsur garkawv ja-eu, Yeqsur iqbax gharduq shirdan-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-eu garkawv ja-eu teu maqshaf dawr jer. Aqjeq mirnae aernar, garkawv heukawv jan ngae tiqjawr baoq anr-eu mae. Kakhof-eu baoq, nargawr bi taqler-euq baoq, iqbax-anr nae buq-ir-eu baoq. Haleluya! De, tiqkawv lof-aer Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 tiq nyiq smr, ngar Kali-euq guiqlanq dawq gharduq maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-awr, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-eu mae. Aqmeq. Arlawq, Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-euq khawf mqdzer mirdzer keuvni, Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-euq khawf yawqjeuq yawqca navluf-anr bi gaq keuv-ir-eu gharduq arlawq. Teumirnae Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer nar, ngaq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, yaerdawq-anr jan-awr nuima khaqduq ni Yeqsur-euq garkawv maeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Arlawq, maeqhu paw gui laer ghae heu arcuiv yawshaq-anr dur law hawrkhawf ni cantae haw de yawluiv luiv-aer ya aer nar, Yeqsur-euq garkawv mae. Yeqsur-euq garkawv teu-aq, Yeqsur maqdaef le minav-aer yaerdan deuq nae ngaeqtaq-euq dawq khoer pyeuflar byanlar-euq mae. Daefle-awr bikhaeq bikhav-awr, bi tafsaef-awr, bi bafpanq-awr, ghofdaef lar-awr, arlawq, teu ja ngae tiqjawr, arlawq, ghaqkhaer Beqtuvluv, arlawq, zanqler paq-aer jeq khav jeq ghae jeq janr ghaq taf nar guiqlanq dawqmaeq naeq nga, arlawq. Mirnae arcuiv kawv lof gui ma de, ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 17-anr nae. Aerkhawf, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-euq uvlanr-eu deuq hawr-eu, nawmaf khawf maqsiq nya-eu mirnae, khoerlof-aer mr-euq nga laer ngar siqnya ma. Aerkhawf, Kali-aq, shaqzanq yadaq mae laer aqyawf-euq yaerdan dawqtawvluf-eu khaqmae-anr ghoe-awr, Miqyaer nae dzeurlaf ngae nae aertaq-euq lof-aer byanlar-euq mae. Khoermirnae, noeqpov noeqpar-awr, daefpov daefpar-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-euq iqbax shivdzae naeqlaf-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi lavshuif-eu aryamq keuvle taef-a. Aqcawq aqyawf-euq garkawv maeq-eu gar nawmaf yagaq haw-euq Yeqsur Kali-anr khawf aqyawf bi oe taef-a. Miqyaer-aq, mqmir bae ngae nae shawr-eu aqyawf-euq yaerdan deuq-euq khaqmae-anr ghoe-awr aertaq-euq lof-aer, yawqjeq navluf lavmuiq khof jir ngae keuvni, mqtav mirkhanq aqyawf-anr yabi jawr tawq taef-a. Morseq aqpoeq deuq-anr aqdir heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, ngaq-anr bidov lar-euq lof-aer, nawmaf-euq gharduq nawmaf-euq aqyuif aqnyir-euq lafkhoer nae yaerdan tiq ghaq bidov lar taef-a. Arlawq, haegar ghaqkhaer Beqtuvluv Yurdav tsawrhaq-anr aernaeq laf gar, hae noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar nar aqjeq nga laer, lavshuif-eu aryamq oe-ir-eu, cawv-ir-eu, lavmuiq khof-eu lavshuif-eu aryamq, arlawq, lavmuiq khof-eu aryamq keuvle taef-a. Aqjox-aer, Morseq Yeqsur maqdaef le minav-aer 1500 khof daefhuq le-euq khoer, Yeqsur-anr toeqmaeq taq, nawmaf-euq lafkhoer nae tiq ghaq bidov lar taef-a laer aer khoer-aq, Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae, arlawq. Oke, maeqhu paw, aqyawf nae nawmaf-anr kharaer naeqlaf-euq dawq nawmaf ya narhaq taef-a. Yaerdan khoerghaq-euq dawq maqnarhaq geuf-eu aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-euq lafkhoer nae yabi lavcawv byov taef-a. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Aerlawr khawf, maqjan-eu tsawrhaq mqtav mqmaq maqbyav yazir maqya daef-eu uqtaf aqjeq-a, lavcawv byov-eu gar yadaq taef-a. 24-anr, Saqmeuqlav-anr nae aqyawf-euq maeqnan dovlar-euq yaerdan yawqghaq navluf nae kharngaeq taq-eu deuq aryamq heu-euq garkawv aertaq-euq mae. Nawmaf yaerdan-eu zaqdeuq pyeuf-awr, Miqyaer nae aqdui-euq aqpoeq deuq-anr aernaeq-eu dawqma sarjax-anr zaqdeuq khawf pyeuf-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Mirtsaq-euq khoertav-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, nawq-euq aryoeq-eu baqdanae guiqlanq za taef-a. Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq yawlaeq jeq-anr byaerdzae-awr, aqyawf nawmaf-anr guiqlanq bibif-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq ghaqzaq ghaqkhaer Yeqsur-anr bighof daeflar-awr, nawmaf jawr-eu gar jeqhu bi oe-euq mae. Arlawq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr tser-awr, tsawrjeuq tsawrca yawqjeuq yawqca navluf-anr guiqlanq pyeuf-ir ni nuijan aqda maeqnan cantae-eu Yeqsur jan-eu tsawrhaq, saflar paw, Irsaqleqlav tsawrhaq Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq zaq pyeuflar-euq ma. Arlawq, ok, teumirnae Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq la laer dzawgeuf arsaq saq-eu jeq aqjeq laer lar laer, yaerdawq-anr jan-awr nuima khaqduq ni Yeqsur-euq garkawv maeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. Arlawq te, teumirnae Yeqsur-euq garkawv yaerbof yawoer lafkhoer yaerbof yawshuif teu-aq, Yeqsur-euq garkawv mae. Arlawq, Yeqsur-euq garkawv nar guiqlanq dawq mae. Guiqlanq dawq nar yawluiv deuv ya aer nar smr jeq aqjeq laer, iqbax-euq gharduq shirdan-awr bi bafpanq-awr ghofdaf ler-eu. Nar teumirnae heugar jan gar, heugar jan nar de, shaqzanq nargawr-anr ghaqler-awr saflar khawf kakhof-eu jeq za-eu mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 18 tiq nyiq smr, Kali-aq shaqzanq yadaq mae laer aqyawf-euq yaerdan dawqtawvluf-eu khaqmae-anr ghoe-awr Miqyaer nae dzeurlaf ngae nae aertaq-euq lof-aer byanlar-euq mae. Aqmeq. De teumirnae yaerdan yawqghaq navluf Yeqsur garkawv ngaeqtaq-euq mae. Arlawq, dawqtsuif yapuir-eu bawm aerlaw hawrkhawf yawqghaq navluf Yeqsur garkawv ngaeqtaq-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 29 tiq nyiq smr, khoerngae Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq heulof-aer aerkhof-eu mae. Ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. Arlawq, teumirnae aqdui yaerdawq-anr yajan nga. Yaerdawq yawoer, yaerdawq yawshuif, yaerbof yawoer, yaerbof yawshuif khoertaef-aer maqngeur-eu, aqdui, arlawq, yaerbof-anr yaerdawq-anr jan nar, tsawrhaq-anr maqguv ni. Haeq khoerjeq aqyawfmaf Beqtuvluv hawr Yorhaq-anr nyaef-awr nae-euq Yeqsur-euq tsawrmyanr taq mae laer aernaeq nga. Deuvma 5-anr hawngae tiqjawr. Aerkhawf, Beqtuvluv hawr ghaqkhaer deuq aerkhof naeq-eu, tsawrhaq-euq dawq navmaqtser Miqyaer-euq dawq ya narhaq yamaeq mae, sarkir yakaq mae. Daq nar khawf daq taef-a, kuvdawv nar khawf bidawv taef-a, saef nar khawf yabi saef nga laer nuijan anr-eu baqdanae, arlawq, Miqyaer zmq nya nga laer mawrlar. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 15, arlawq, aqdui guiqlanq dawqmaeq-eu Yeqsur garkawv janaeq ngae tiqjawr nuima aqjox yataq nga laer tiqkawv lof-aer, nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-aq yawshawr mae laer noeqtsov taq-awq. Nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv khar narhaq lar-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer aerkhof naeq-eu laer aqmyanluf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awr, nuima nanqyuni yawzeu baw-eu lafkhoer ja shaw naeq-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq yawshawr mae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq yawshawr mae. Aqcawq-anr maqdur-a, maqkeuq-a, iqbax yawjawf maqanr-a. Arlawq, Miqyaer mae laer janaeq nya-awq laer aer-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, teumirnae Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer ngaq jeq tiqjeq, yaerdawq-anr jan-awr nuima khaqduq ni Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. Haleluya! Teumirnae aqkuir yawcawv tiq ghaq bi taqler-euq garkawv-anr nae, arlawq, Yawluiv luiv-aer tiqdawq taef-aer ya aer nar, tiqkawv lof-aer aer ma, tiq nyiq smr. Miqyaer aqdui-anr zmq-eu laer aqdui khar ir-eu gar mrpaq-aer ghae-eu jeq laeqhmq taq-awr, mrnya ni baoq bifnaeq laf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan nae dov-ir nar, nawq-eu maeqshi hawsher. Nawq-eu gharduq nawr bimr-eu laer Miqyaer nae laeqhmq taq mae. Nar mrnya ni Miqyaer nawq-anr baoq bifnaeq laf mae de. Beqtuvluv hawr Yorhaq-anr zmq-eu lof-aer, Miqyaer khawf nawq-anr zmq mawf mae. Nar narhaq-eu dawq aqjeq laer, Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la? Nar Miqyaer aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer aer gar aerkhof-eu ngaq jeq de. Tiq aqjeq laer, mrpaq-aer ghae-eu jeq, mrpaq-aer ghae-eu yamq-anr cawbaw cawbaw-aer mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ทำในสิ่งที่ควรทำในเวลาที่ควรทำด้วยกันเป็นทีม arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqcawq-euq yawmawf-anr hawdov nya-awr, ghawqshaq gaq-awr cawba-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่สามารถมองเห็นความต้องการของคนอื่น และช่วยเหลือคนอื่น Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, maqjav-eu jeq-anr nuinyir maqnyir-aer, jav-eu jeq nae guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ไม่น้อยใจในสิ่งที่ไม่มี แต่ใช้ในสิ่งที่ตนมี เพื่อเป็นพรกับผู้อื่น Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr jan-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่เชื่อในพระนามของพระเยซู และถวายเกียรติพระเจ้า Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, yaerdawq-anr jan-awr nuima khaqduq ni Yeqsur-euq garkawv maeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่เชื่อพระวจนะ และเป็นพยานเกี่ยวกับพระเยซูอย่างกล้าหาญ Guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Iqnan ngaq ha aqkuir yawcawv tiq ghaq taqler-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer nawr aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la laer tiqkawv lof-aer ja sawr-euq ma. Aqda-awr, ngaq ha nawq nae bi zmq mawf mir-a. Teumirnae ngaq ha-anr iqnan dzawgeuf-eu jeq heu yur-awr nae, yawqjeq navluf maqngeur law hawrkhawf, ardanq baeduq tiqjeq-anr nae bae-awr nae, mawrle-eu tsawrhaq-anr, mawrle-eu jeq-anr, mawrle-eu tsawrhaq-anr guiqlanq pyeufni, mawrle-eu jeq-anr nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, nawq-euq baoq yamawrni nuijan anr-awr nae, jan-eu kuirtof ciqdov ghae nyani nawr cawba naeqlaf. Aqda-or, maqsiq tiqghaq navnav uqduq nar-eu gar aqlaf bafdav naeq-awr nae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq yashar naeq-eu ngeur nar, ngaq ha nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr Yeqsur-or, khoerghaq gharduq guiqlanq sharnaeq-awr, nawq-euq baoq yamawrni jan-eu nuijan bi anr naeqlaf. Teumirnae aqgeu ghaq-anr aqgeu jeq yamr la, jan-eu kuirtof aqjox ya ciq la laer nawr sheuqghae-awr nae, mrdanq bae-awr nae nawq-euq baoq yamawrni nawr sheuqghae naeqlaf. Ngaq ha yaw nuima yawshawr shawr-aer taq-awr nae, nawq-euq tsawrmyanr dovlarni, nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, ngaq ha mr-ir nyani nawr cawba naeqlaf, sheuqghae naeqlaf. Shafdawr-eu jeq-anr bi ghaqler naeqlaf, guv-eu jeq-anr bi ghaqler naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, nawr nawq-euq baoq bif-awr, nawq-euq guiqlanq bif-awr, nawr khaer-eu nya-eu tsawrhaq poeq-eu nawq-euq kuirlaf zaqkhav pyeuflarni nawr zmq naeq-awq, nawr zmq naeq-awq, nawr zmq naeq-awq. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov turlar-awr caw-awq laer aernya larni, ngaq-anr yawqghaq navluf-anr cawba naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.